Lasi nanglitum subscribe tha ya tha pu di. Lasi neli bang ko-ansi subscriber tha, subscriber tha, sorry, diya tha, bang ko-an aphansi neli ke-subscribe dun ma, nangtum la. जिंदगी हो तो ऐसी हो, जिंदा तो झांट के बाल भी हैं। Oh, kardom, aphrangsi Robinson Vlogs channel kelang arat akorte ingjir atum aphan sitame, kelangver akorte ingjir aphan sitame aphrangsi kardom pajir-iklo. Lapen pini labangso video kabonda pon, mane labangso a-video kabonai pon ke nangtum la thumbnail kelang lapen angsong title kelang la chinilo. Lasi labangso laso alam chethan damde aphrang, nangtum kaike la Robinson Vlogs pu channel along nangtum kelang arat akorte ingjir aphan sitame aphrangsi hedi kardom pajir-iklo de ha, kardom. इन छोटे मोटे प्रोग्रामों से कितना कमा लेते हो? Lasi pini abangke hedi, nanglitum neli videos tame nanglangdunlo lapen nang subscribe lo lapen nanglitum a-videos tame comment box nanglitum nangpilo mati di, channel subscribe tha pu lason hedi. Ke-ongdung atum ke di, neli channel subscribe lo, ke-ongdung atum abangke neli subscribe dunde pen ya atum ke unsubscribe de pu atum dolo. Lasi isi alam neli pachini kangtung abang lapu henlo. Nanglitum nang subscribe tha pu abang ahoklo. Subscribe nangpo ya nangpo. Puvoiphit sitame nangtum video abang hedi nanglitum ale aphan kedo aphansi nanglitum keklem aphan ning hanglo pulotangte nanglitum chepaduk pen nanglitum vlogging kaselam ma, nane nanglitum han an ketun pu nang akaprek kaprek hedi a-vlogging nangtum keklem pensi keme ma pusi nening thilo. Lapen actually alam abang nangtum video upload lo, upload lo sitame nangtum copyright abang nangtum chelang tha. Lapen nangtum copyright chelang nangji ke nangtum hala koson nangtum YT Studio download nangpo. Dak pen sitame copyright a-clip doma ave ma ke, dak nangtum theklongpo hadak abang. Hadak theklong te nangtum chinipo. Copyright a-clip doma ave ma pu hedi nangtum hadak lang pande chinipo alam abang. Lasi nangtum subscribe tha ya tha pu hedi. Lasi neli bang ko-ansi subscriber tha, subscriber tha, sorry, diya tha, bang ko-an aphansi neli ke-subscribe dun ma, nangtum la nang to kelang le pangchenglo nang de. Nangtum aphan bang ko-ansi neli nang subscribe dun ma lang non de ha. ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। Nangtum channel subscribe tha pu hedi. Neliphan nangkipu ma, neli komat aphansi ke-subscribe dun ma, lasi nangtum amen nangcharjudun non, lasi lapen ke-subscribe longle lang pu atum sitame ako mo comment along nangchethandun non, ako neli ako nang subscribe dun thupo. Lasi YouTube along neli damlo, dak subscribe option along neli damlo. Lasi dak all along le dam na, dak Six Steering Vlogs, apake Omphu Tokbipi, Arkoi Timung, Arun Karbi Boys, B Chithur Creative Status, BSE Karbi Vlogs, BSK Vlogs Channel, Chesong Timung, Chethe Manbeng Ason, Hanjangpi Vlogs, Karbi Viewers, KAP Entertain, Kiriso Kramsa, Klarjir Rongpharpi, Klarsing Gaming YT, Local Boy, Pansing Vlogs, Pongtok Creation, Pongtok Vlogs, RLS Karbi Production, Roslyn Kropi, Two Sister, Four Boys Vlogs, Hanse Durong Channel, AKBCLF, Anjona Katharpi, Assam Karbi Vlogger, B Boys, B Kanjang, Bijoy Tokbi Vlogs, Birson, Birus Vlogs, Birus Officer Vlogs, BT Production Langne, Babu Rongpi, Budhiram, Dilip Singh Rongpi DJ, Christine, Diphu City Rep Christine Teron, Education Rongpi, Felingson Tungjang, Frenwell Hanse, Ganesh BKF, Henry N Clear, Hanse Killing Status, Hirjume Ding-epo, Hip Hop Karbi Kramsa, Jarsing Kramsa Official, Justin Teron, Jewel Ingti, KS, KHOK Production, Karbi Status Vlogger, Vlogs, Karbi Blog Entertainment, Karbi Lang Hanghe, Karbi Light Hanghe, Karbi New Dance Channel, Clarkson Production Channel, Larsim Hansepi, Lijangpo Vlogs, Longsekso Vlogs, Lyrics Status, MR Production, Malin Timungpi, Malong Entertainer, NK Chokhela Production, OC Karbi Gaming, Probitro Ejang Channel, Presbyterian Church Koilamati Pastorate, Pritom Gaming, RK Big Boy, Raju Rongpi Special, R Kathar Painting, Roman Rongpi, Roslyn Kropi, S Vomu Vlogs, Selmili Terangpi, Terangpi Dilipi, Sem Ingti Official, Serduhun Beypi, The Karbi View, Thomas Ronghang Official, Tisso Entertain, Tissopi Reaction, Wilson Ingti. Oh, la-an henlo, nanglitum aphan neli nang subscribe dunlo. Lasi bang an done chinidetlo, lasi nangtum aphan nang subscribe dundelang pu atum hedi, lasi ako nanglimen hedi chokchelang pulote ako comment box nangpinon de. Oh, nanglitum hedi video download-ji pulo tangte nangtum YAC Maker pu hedi, la neli screen along pipon hedi. La AC Maker pu app nangtum download lo pote nanglitum la non nangtum la screen along langponbomnon. La AC Market pulo. La laso app jongsi nangtum download lo pote hedi nangtum dak pen jongsi nangtum ke-download lo pote nangtum KineMaster, Power Director to lason angsong dodo mati di, nangtum video editing pote angsong KineMaster pu lason klangham titi do mati. Nangtum ladak pen jongsi nangtum download lo pote nangtum la AC Market jongsi nangtum download lo pote nangtum la KineMaster tangho Power Director lason hedi la a-app amen he. A-app amen klanglo don atum alam abang ke. Da. ये लोग कौन थे सर जो चले गए? जा पूछ के आ। Lasi pini a-video abang ke la-ansi kangton-iklo. Lasi mo non aphi a-video kaprek along le chetongthubom nang, lapen chethanthubom nang, lapen neli channel jongsi nangtum akimi lang, ma neli channel hedi kelangcheng lang pulote nanglitum lake along berkleng non, lapen nanglitum video neli video mane kelang along paphrang ver longji aphan pulote nanglitum hala bell do mati hadak berkleng non, anpar nanglitum first nanglitum langlongpo lalo. Lasi kadokave korte ingjir aphan sitame de ho pini a-video ke la-ansi kangton-iklo. Lasi dome thakme mo non aphi le chetongthubom nang. De ho.